So, i'n gwybod oedd tad ti'n neud Wreslo Olympaidd. Ie. So, edrych ni'n neud Wreslo bach yn gwahanol. Hwyl chi boys. Mae'n iawn. Fi yw Gethin, ond yn y ring fi yw'r Dragon Kid Cymru. A dyma Ela. A yn y ring, nid yn unig yw hi yw'r unig ferch sy'n dyfarnu ym Mryden, ond hi yw'r ferch ifanca hefyd. Mae'r tad a'r ferch yn rhan o gwmni wreslo proffesiynol sy'n teithio Cymru gan gynnig nosweithau o wreslo byw, sy'n addo sioe llawn adloniant gyda digon o smackdowns a superkicks. Felly gyda'i phrofiad a'i hangerdd, pwy well nag Ela Mai i ddysgu'r grefft o ddyfarnu i Josh. Rôl y dyfarnwr yw yn amlwg i gadw popeth yn deg yn ystod y match, ond i hefyd addysgu'r gynulleidfa. So mae Kid Cymru a Big Bully Bronson yma i wneud bach o demo. Yn pob match mae da ti'r arwr a mae da ti'r dyn drwg. Mae'r dyn drwg, mae fe'n hoffi mynd yng ngwyneb fi. So obviously, os mae hwnna'n digwydd, so hala fe draw. So fan hyn am amlwg. You need to behave yourself, referee! When I say it's 3, that means it's 3! Pen mas o'n wyneb i. You stay out of my face, referee! I'm the genius! When I say it's 3, it's 3! Come on! Yn amlwg, mae rhaid bod yn ofalus gyda cyffwrdd nhw. Sorry. Boneddigion a boneddigesau, croeso i Canolbarth Cymru. Cornel Coch, Big Bully Bronson. Boo! A na Cornel Gwyrdd, Dragon Kid Cymru. Come on! Right, chi'ch doi, dwi eisiau ffait glân. Ti'n barod? Ti'n barod. Ti'n barod? Ti'n ready, Ken? Ti'n barod? Hei, mynd! Go, Kid Cymru! Mon y ref! Gwell. Methu neud na! Off y gwach, gwach sy'n gwach. Da iawn, Del. Bai y ref yma. Gadewch i ni weld hwnna to. Gwach sy'n gwach. Ddim bai ref, y penderfyniad cywir wedyn ni, a Cymraeg da. Bai drwy lan, Kid Cymru! Bai drwy lan, Kid Cymru! What's the mas, ref? Come on. Off yr after. Come on, dyfarnwr. Dryglo fan hyn, Josh. O, na, o'n mynd uchel. Sgwyddo'r fyny. Yeah. That was 3, referee! No. 1, 2, 3! Come on! Get mas. Da iawn. Da iawn, dyfarnwr. Go, Kid Cymru. Yes, i edrych hwn. Beth am i ni weld hwnna eto? Cyfri a rheolaeth da ref. Come on! Get mas. Da iawn. Yes. Ti di gorffen off fan hyn? 1, 2, 3! Enillydd Kid Cymru! Yay! Da iawn y ref.